Min mi hulataa ko répétugo ko mi woloy kon. Min naama ko mi yaw mi inni ɓe, écoute. Mi yaw mi inni ɓe, yo ɓe joggo ɓiɗɗo maɓɓe on, si hay ko kamɓe anndi ko kamɓe heɓi mo. Min non mi woli ɗum ɗon. La Nice ko mi wolani ɗum ɗon. Parce que toi et moi, c'est fini. Aninsa, ma ɗum a yaataano wowla. Toi et moi, c'est fini. Ma ɗum a miijitoto no hara yahaali wowla. Ay, e mana gorko yaha daroɗa. Haɗi nanngaa mo awa kanko, au moins. Ɓay ko a gorko ko gorko, nannga no daranoɗaa mo kanko ara yaanaali mawɗo. Ça, c'était avant, hein. Ça, c'était avant. Et après? Moi, je veux plus de toi. Ça tombe bien déjà. Je veux plus de toi. Ça tombe bien. Min kadi mi faalaaka ma ko waɗaɗaa e ko waylaɗaa. D'accord. Ko waɗaɗaa e ko waylaɗaa. Mi faalaaka. Jooni non, yaw jokka on tokko pari ɗon, ha? On no mari jikke. Tu sais quoi? On no mari. May. May. Si mi yaltaali ɓe. Min ni e may. Ko hannde hewtan ma. Déjà na neeɓugol goy kadi mi ari. May. Ko mi arno ma haalande ko mi ari. Ñande non. Mi alaa ma haalande ay huunde. May. Ko mi gayni ko mi arno ma haalande ko mi. Annda ko no e birdi birdi ene ni. Fula musu waran jakkan quoi. Hay faalɗa gollude heɓataa ko golla. C'est quoi ça? Ko hoɗo bonni langu may mero hannde kadi ko. Ɗon anndi ko woni kon tagaaɗo? Ko dimo. Mi woni ko mi woni ɗo. Hannde, hannde, Ummu, o woni sombo yo mi yalto e piiji buy. O accintini lan liggeeji am. Ummu, oya jiwo. On. Kono onon tigi on maakanino lan jaara. Goɗɗo no wayirɗaa woo no wayirɗaa, ta jaɓu problème. Aye, seeɗa. No wonirɗaa woo no wonirɗaa, ta ukko e problème. Ko honɗun tawata min oo jiwo, oo gorko makko, ñande woo si men fottii ko yennugol lan. Ɗimmel mun, si mi yalti, ko miɗo wuli tun, ɓernde an no maƴƴita tun. Onon tigi on maakani lan ɗon ñanden ko arɓe ɗo alaa ɓe haalaaji ɗi ɓe yewtaali ka tande ɗo. Ɗun non fow mi wowlaali. Pullo non hulataa o herse. Pullo huloowo alaa. Haray on ko fattuujo. Kono pullo non dimo yo hersoowo, ko ɗun tun woodi. Ko ɗun non woodi. Awa mi miijitike haa mi junni miijo. Fii Ummu on neene, fii Ummu on. Mi muññike mo no mi yarlori non baabe. E jara abbe. Haruna, aɗa nanire piiji. Mi yewtike ma min na piiji ɗin fof wowlanta lan Haruna. An ɗa wawi lan, ɗa wawi uddude hunduko ma kon haa ko hatta. Wiya lan fii Ummu on ɓernde ma yalti e makko. Ene, ɗo yiɗi yo mi soke. Ɗo yiɗi yaweede. Awa min mi ɗan abbe. Ko fii ɓiɗɗo wonana yaweede. Ko sabu ɓiɗɗo, sa jara abbe tun, jara abbe, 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 abbe mi yewta on. Piiji tati no ka aduna ɗo, gooto faalaa kadi. Piiji tati no ka aduna ɗo, jaɓuɗaa saliɗaa ko maa ɗi waɗe. Goo goo, aroowo inna on fii Alla jonnan mi naɓorana ma. On ko wi'uɗo fii Alla okkora. Janngo naɓorana on. Hoore ma tawoya. Ɗimmel mun jaɓiɗaa saliɗaa mi naɓorante. Ɗun ko wujjoowo ma on. Tammel mun ko mo innata on fii Alla woti annabiijo naɓoran, ko mo anniyantoɗaa fii lillaahi ƴetta okka. Hannde hannde ka woni ɗoo ni, enen bannu Adama fof, surtout menen worɓe ɓen, alaa mo alaa banndiraawo ko ɓuri ko. Mais kala marɗo banndiraawo, yiɗaa banndiraawo mum yo yahu waɗa piiji goo no ton ka. Jooni non mi sikki no woodi kadi woɓɓe wonɓe njaataaɓe ɓen piya ɓe laawi, yenna ɓe laawi. Janngo janngo ɓen ko neeniraaɓe woɓɓe goo. Goɗɗo no yiɗi neene mum yo piye. Goɗɗo no yiɗi neene mum yo yenne. Awa jaara, sabi Alla. Hannde, hannde hay si ko dewgal e teddungal alaa gooto yiɗaa. Miɗo yiɗi Ummu haa celi fowti. Ummu waɗanii lan jikke buy. Mais ka teddungal ngal alaa ɗum, mi tawaaka e ngol giggol. Kono hiɗa anndi Haaruuna? Jaara, faamee lan. Piiji ɗin ko waɗirtaa ɗi ko aduna e laahara. Ƴettu non keɓal ngal laahara, ta suɓo keɓal ngal ka aduna ɗoo. Min on ɗon, Jaara. Ko fuɗɗornoɗaa ko moƴƴere hakkunde mooɗon. Mi torke ma si tanke hiɗa waawi continue. Si yaaruno ni, mi añaali Ummu, mi yennaali o, mi piyaali o, mi wattaa kadi ko woni tun, ko woni tun, ko onon yamirnoo lan. Haaruuna, ko satta ma wo ko satti ɓili. Ta jaɓu goɗɗo yawo ma, ta jaɓu goɗɗo yawo mawɗo ma. Awa min na on yawetee. Min si koy paykoy ɗon no waawi arde ɗo wolana biro an jaara an. Piiji goo no ton mi yarlo. Min na mi fattuujo. Min na mi on pullo goy. Innugol mi accii ko an kon kalla. Min na mi Haaruuna. Min ɗo mi muññoto nan. En yalla jam. Awa Allahumma amin e waɗa e ɗum. Min kam mi muññoto. Kala ko ari ka hoore an ɗo mi muññoto. Ni ma ɗo trois fois nder quartier, e chose. Mi remarqué ma ɗo trois fois o. Ko ɗo wonɗa? Honto wonɗa? Min ko Bessiya woni. Bessiya? Ok. Ɗo ko tanti am mi arata samedi dimanche. Tanti ma ɗum ko homɓe? Anndaa ɓe si mi tindini. Mais ɓal ko ɓe arata quartier. Kasa ɗum sa waawi tindine ɓay min ko quartier ɗo mi woni. Ça peut que mi annda quoi. Anndi min malaaɗo. Ɗo ɗon ko pompi, ko forage on woni ɗon ko ɓe ƴoogata ɗon. Ah, forage kese uddita ɗon. Ko ɗon. Voilà. Mi anndi galle kese ɗen ay ɗumannaade ɗe neeɓaade. Voilà, tu vois. Connais là-bas. Sinon, ça va? Oui, ça va. Kono innteɗa? Min ko Baya min nete. Baya. Ok, min ko Diallo Kassay min nete là-bas. Peut-être hara une fois t'as entendu parler ce nom-là ou non? Je sais pas. Oui. T'as entendu parler quand même. Sinon, quand même, tu es ravissante, hein. Tu m'excuses très fort de t'avoir fait ce genre de choses. La marque question de bruit comme si c'est possible, si ça te dérange pas, en fait. Problème alaa, jooni. Au fait, vraiment, sans plus tarder, j'aimerais savoir si tu es mariée. Non. Tu n'es pas mariée. Oui. Sans plus tarder, j'aimerais savoir si tu es mariée. Ah. Yewa mo gollude netta. May nder ga. Ko ɗum waɗi? Min may no waɗi. Ummu Allah accani ɗum ɗo Jallo. Hara weldigal men ngal, c'est bon. Ko ɗum waɗi? Yaani ko si mi mara preuve, ko o innirta la mi fenay ka, mi fenata. Illa mo buwa wari la, haalan ko waɗi. Ndaari ko photo ji. Ndaari. Nan. Attends. Oɗo ko copine makko ni. Si mi faami ko ɗum o inni lan, hannde kadi o faalaaka. Ko ɗum waɗi haa si Jallo innuma. O faalaaka ma fii few, ko ɗum waɗi awa haa si yawɗaa ko Jallo o raɗi ma ko awa makko. Habbo lan. Awa Jallo waɗi ko waɗataano. Mi innuma o waɗi ko o waɗataano. Ko fii, donc ko fii ko mo jokkodiri e kunji un ɗo. Ça va pas se passer comme ça. Feƴƴirtaani o. Billahi. Hara ko min no mi accan tan wonɗo Jallo. Mi yahano jooni ko makko. O huwano mo ko luttete e filleede. Ni ara o fiyanse o. Non, c'est bon. Ani ɗum ɗo hay sa, c'est bon, accir ni jooni, accu jooni hakkunde am. Feƴƴa, ari men jooni, feƴƴa hakkunde am. T'inquiète. Non, ça. Accam mo de. Allah, ko ɗum ɗo tun woni mi accanta. Ɗum ɗo tun. Sabu tawa hara ko Faamude ko mi woni e wolande ma kon, ka haala faamude. On ɗon mo yiwɗaa on, c'est sûr ko goonga, ko on ɗon mi faala. Ko on mi faala jongude dewgal sunna e farilla. Accitin. Accitin, s'il te plaît. Min ya accitin, please. Yaw. Mo suɓiɗaa on, ko paɗe on, ƴetta on. Min on fus ala hakkunde amen. Ko acte de reconnaissance. Et puis, s'il te plaît, s'il te plaît, innde an nden e tew e hunduko maa kon. Fii Allah. Allah ma. Accitin. Jallo tuubaniima, tawaɗan. Min mi accitin, s'il te plaît. Jallo ɗa anndi ko an miiɗi fii Allah tawaɗan. Faamude ko mboɗo wala dema. Hiɗa anndi place Kadi Basin on? Moodi, min, mi anndaa, anndinan konto. Kadi Basin ko tawya marché woni, ko naatirgal marché, ko yeeyooɓe kosan ɗan jooɗii ɗon, ko ɗon feƴƴata premier virage on, haray maa ɗum de tawi on waawataa tinude moƴƴa ko moni yewtude kon, on numéro mo suti ɗon ɗon, noddon ɗon Kadi Basin, heɓon ko laɓɓintino ɗon, parce que basinji makko ɗin, bonne qualité. Kadi basin. C'est la qualité qui fait la différence. Awa, hewte Tawoya Marché, on heɓay ko moƴƴi kon, ko laɓɓintino ɗon. Hewte Tawoya Marché ko Kadi Basin. Ma noddemo yo numéro ɗo yo ɓe. Ay non basinji makko ɗin, si a ɓornike ɗi a ɓokkotaako parfum.